kwa Joshua Auta ireterana nchenkuru kwa Vincent Onyancha. Igoto kuchaka kurwa sensemo ya daraja mbili hiyo kutoka imiye kaunti ya Kisini Gobono abaunchire kurwa sensemo yibacha kilomero bene kone kibuna nkoba chora barabarai au bago chigote nechire yu ase chinsemo au omuliki itobene Mildred Momanyi negekirana ase chira daraja mbili anana sobo chori bwakolekana ase litukolya lero nagotwariganirya roboti rokubwatia. Chingaki ense ya Kenya ya kolire obachori ase ebirogo au byoborai echirene ya daraja mbili ni gona barubwo baligania obachori elikolya abarai korwa ase chinsemo ibere echo chire chinyeke gose serious na beba korwa ase chinsemo emeronge berenene obachori obwo nigo bwakoleka ase chiro ya daraja ase abanchoro lya bechinyeke na babogolia gose beba barobeka na gwaka chikura eliokonyora abateneneli babo buna akwera omo director bwechichiro Sakali Mose. Di sector chile daraja mbili chile 24 na ande unalichi koliko tebalia Kisii County Trade and Markets Act ya 2015 eta kere twa korobo choria sechichiro after ya kere miaka 3 ekere bachoriru igo buna intwe serikali mtobo ati oli totagete ngano totagete aba na inchi gosaba gakore biashara daraja Register nero rabuno gosoa barabuna bubago chora into otokoro service okora wakia chikura asenjera yo bwasioku na asenjera yo bumaene naende chikura unachia kirukorumambia chinanyora mangana ande makongu abana biashara beto babo gete koru saa 12 abande no barenge gaiga otwacha katinsa isatu una twarwete litangaso migase chikure chiga otogane tinga tochore abana biashara batochorera abarai bali barakora magendero barabwatera na serikali. Tumejipanga vizuri na hii uchaguzi lazima ifanywe ndio tupate washirika wetu ambao wanaenda kuongea na gavana wetu mpya ili tupate muongozo mpya. Ase ensemende nigo abaoni abande ase chinseme chyo ibere bagikelia obachori obwo ase kelia buna mbate birikende gyonsi na igo nigo batugutera are omoroberi oyo. Nelia twabokire bono mambi twanyorere ngeshida nero ese daraja mbili abantu nkorarambika bali amangana nara makama ke bakonya gukora gaiga batete gukora shortcut yo bochori obochori kere bwakore tu last time etu atebenga boko ba 3 years bairana gocha tugambe ngakinande ichire ko bangubuya lakini bono baikeire sibangeire ko pikyo monto yomo bamoretire nganere bakobeka bo murai nakitware go sabango mogaka simbara ti mogabano itasari a intervene mangana yaiga arorenga kyo bochori obogotene nigu bobangubuya ko ndo no bochori nturi yawe antomanyeti na ntue afanyi biashara titomanyeti obachori obunga kibopangire naende no bwa kibogo chigokorwa totaete kotebaiga mbuye pangwe abantu totagete na intwanya no mongino korunka neranyora asako akoneria naende tokenga omonto oli oteneneta namanyeto mongino oyo nga nasigeta akobera egento gochigokana twakanire iga none president yakanite amangane chikatel etotagete simbara timna kwa swete kirogo muna kwa mureka abantu gali stadium na butokoligereti nane njutara chambiri nando bamureke boigo nigo abanchoreria abo bairaribaga na kugania abarai bali barachorwe kubaikiraniria amagania abo buna abanchoreria. Mimi ombi langu kwa uchaguzi wa leo, ningependa kama kiongozi atakayechaguliwa awe kiongozi wa soko moja, asiwe kiongozi mwenyako na masoko mengi yanaongoza. Pia mwenye anajali maslahi ya watu, makofi hapo. Mwenye anajali maslahi ya watu wenye wanauza kwa soko, ajue kila mtu ni binadamu na anatafuta. Ginko ripotelia Egetaseni Kiandizi TV, Lietaliane Mildred Momanyi. Biamono omuliki itsobene Mildred Momanyi asorobotirwa senchira yobo